qaqet sen mi nuk pikjamu si man skopani si Gaddafi Oman hina me bodam durollit si sultan import marokan jam rrit si kur posh jet shumë se ne posh zdo me dit për ty veç un jam liber i trash që sinin klub sinin rrug ju jeni te shpia neves na kare që po hir pak si roll shka na del para bir vet se me kon fokan druski koskan vërty MC